saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ wamũka nesa wa katatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 2, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025. Nĩũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩaa na maũvoo na tũkunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ ũmũnthĩ wa katatũ. Twĩthĩawa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi, na ũmũnthĩ twĩtha tũyenda ũmanya mavuso ala mevo ma amũika wa organic. Ndũkathi vaasa, nĩkwĩtha twĩna maũndũ maingĩ na twĩtha tũyenda ũmanya mo amũika matonya ũtetheka ata nĩ nĩma. Eka twambĩĩsye na maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nitambũkie mũsyĩ kwa mũrũtia Boniface Kariuki, ũla nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 22 na ũla ũnaĩ mũtandĩthya wa mask mũsyĩnĩ wa Ilovi. Boniface anatiiwe nĩ thayũ wake kwĩ ĩso kumana na kwĩtha anaathiwe mũtwenĩ kwake syumwa ilĩ mbĩtu. Ndongoi ii niwetie ta ikwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mĩsyĩ ĩla yaĩtye endwa moo mokonĩ ma maovisa ma ũseseei nĩyakwata aki kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala maumanĩie ũaani ũla ũendee na ũtwaĩĩw'e nĩ amwe ma maovisa ma ũseseei. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei syũneena ĩtina wa ũtambũka mũsyĩnĩ kwa mũtũtia Boniface Kariuki kĩsionĩ kya Githurai nĩ kauntinĩ ya Ilovi. Nĩmatũlĩe silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mũtĩ kwa kĩla maũweta ta yusũwe nĩ nzakame mokonĩ. Kĩĩ maũweta nĩmekũendeea na kũsukumĩa haki kwĩ mĩsyĩ ĩla yũĩtye syana syoo mokonĩ ma ũtongoi mwonzu. Kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto. Sisi tutasimama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kurejeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetapakaa dunia nzima. Hiyo ya Boniface, hakuna, hata ukienda Ujerumani na kila mahali, ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto. Kuna sababu ambayo imefanya watu wa Githurai na watu wa Kenya tuseme one term. Na kati ya hiyo sababu ni mauaji ya vijana wetu. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya. Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya na vijana wetu wa Gen Z. Ĩngĩ maũtũla mũtĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nzĩnĩ Kipchumba Murkomen na kũmwenda kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kwoneka kũkathĩĩa maovisa ma volisi ĩtina wa ũtũmĩa vinya mwingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yĩũleana na ũaani wa mũika, angĩ kũtekwa nyara katĩ wa mawathavu angĩ. Wanataka haki, na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani, Bwana Murkomen, walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana, 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa. Is this the good job you are talking about? No! Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua. Na Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of Bwana Murkomen as CS Interior. Lakini kwa niaba ya familia, sisi tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Tutashikana na familia hii kwenda mahakamani kutafuta haki kwa bwana. Na yu ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mwanake ũũ ũvanĩwe kwĩkwa kwĩ ũnĩ, na vala Boniface Kariuki waathiwe na kĩsasi mũtwenĩ wake ĩvinda ya mĩatĩanĩo ũleana na ũaani wa Albert Ojwang kavindanĩ kala wathooasya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala wĩthĩĩtwe akũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta mũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ kwĩ ĩoo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Rigathi Gachagua nũendeeie kwĩtetea kumanwa na nzeke sya kana nĩwe ũnothotheete maandamano ma Wakatatũ mũvĩtu, aimũtũla mũtĩ President William Ruto kumanwa na nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩĩwe nthĩnĩ wa maandamano asu. Gachagua nũwetie kana ũnaĩ mũvango wa Ruto kũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩ kana amenwe nĩ mbaĩ sya kuma Mount Kenya, vala ĩngĩ umbũlile mũvango wa silikalĩ kwĩkĩa mbĩnĩ ya mũika kuma Mount Kenya ala me Aineenea mathikonĩ ma ũla ũnaĩ MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Nyandarua, Beth Waito Njoroge, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩĩwe kwĩ Wakatatũ mũthelu ũnaĩ mũvango wa President William Ruto nĩ kana amwanangĩe ĩsyĩtwa na kwĩkĩa mbĩnĩ seneta wa Nyandarua, John Methu. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku, wakora wakaletwa, wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua, hii mambo ilikuwa Ol Kalou. Wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe wa hapa, huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Eh? William Ruto. You don't have to burn government institutions. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only walk with one aide, and as you have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. Gachagua nĩwenda mũvea wa DCI ũelesye nĩkĩ ũtanesa kũmwenda mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah andĩkĩthya maovoti na kũweta mbungenĩ kana ve andũ manendaa kũaa asyai make. Na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũweta kana ala manatoisye maandamano maneekĩte kũĩvwa. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge, akaongea, akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona anajua ni watu ya Nyandarua? Ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga, and from Nyeri? Number three, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. Gachagua ũngĩ ayenda mawakili ma Mount Kenya kũseũvya ngwatanĩo ya kũtetea mũika nũndũ silikalĩ ĩna mũvango wa kwĩkĩa mbĩnĩ ya mũika kuma kĩsionĩ kĩu. William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile wa Nyandarua wamefanya, vile wa Kirinyaga, katika kila county, by the end of the week, mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa kotini. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kuko na CCTV nyingi sana hapo. Pale Tower Sacco kuna CCTV. Pale nyumba ingine iko hapo kuna CCTV. Na hizo CCTV zinaonyesha wale wahuni na goons ambao walikuwa pale, ambao sisi hatuwajui. Sasa tunasikitika kuona security operators wakienda kushika watoto wadogo ambao tunawajua, ambao tunajua hawawezi kuchukua mawe, wapige gari ama wachome moto. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmeweta kana amwe moo nĩmethĩĩtwe maikwata matĩsya na kũkonanw'a na kũthothea amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala manatwaĩĩw'e matukũ 25 mwainĩ mũvĩtu wa thanthatũ. Makundi ayu nĩmeweta kana maisyoka ĩtina kũkitĩa haki sya mwene nthĩ, vala ĩngĩ maumanĩa vanene ũneeni wa minista ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisa ma volisi kũmatha ene nthĩ ala mekũete ithokoo isesenĩ sya volisi. Angelina Muse ena ĩlivoti. Maineena na andĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ yu nĩmaelesya kana nĩmaendee kwĩkala na wia ĩtina wa kwambĩĩsya kũtĩswa maikonw'a na mĩatĩanĩo ĩla yatwaĩĩsw'e matukũ 25 mwainĩ mũvĩtu. Awali hapo wameweza kupata tetesi na vitisho kuwa wako kwa ile target list ya organizers wa Gen Z protest na kuwa wao ndio next. Kwa hivyo tunasema kuwa ukimkujia ama ukija kuwachukua hao, umekuja umewachukua Mombasa mzima, na tutasimama na wao, na tunakemea zile hali za police brutality, zile kidnappings zenye zimefanyika Nairobi. Tumepata tetesi, wanasema kuwa maandamano zote zinakuwa funded by who? Kama wanajua, wa arrest wale watu ambao wana fund maandamano. Hii ni propaganda, hii ni kuleta watu waogope, vijana waogope. Kwa hivyo ni script ambayo inatumika Kenya nzima ili ionekane, itie sumu kuwa tunakuwa funded. Hakuna mtu ana fund hizi maandamano. Vijana wanajitoa wenyewe volunteering kwa sababu nchi imeporomoka, nchi wanakufa vijana, nchi abduction kibao, nchi ina shida, bad governance. Kwa hivyo vijana wanajitokeza wenyewe, hakuna mtu ana fund. Yu makundi aa nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyoka na ĩtina kũendeea na kũtetea haki sya mwene nthĩ, o vamwe na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩtaĩ kũthũkũma nesa kana kũatĩĩa mĩao. Na hii ni njia moja ambayo serikali inatumia kunyamazisha wanaharakati, kunyamazisha mawakili, ni state profiling, na tunasema kuwa sisi kama mawakili ama wanaharakati tutahakikisha kuwa vijana wanatimiza ile haki yao ya kuandamana, na tutahakikisha kwamba kuwa vijana wanaandamana kulingana na sheria na kulingana na katiba. Yu makundi aa nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisaa ma volisi kũmatha ene nthĩ ala makwĩthĩwa na ithokoo, maiweta kana kũu nĩ kũsangĩa syĩko sya maovisaa ma volisi kũmaũaa ene nthĩ. Leo hii nchi imempa, tukienda katika ile article 1, inasema citizens or Kenyans have direct power over them. Na leo hii wakikupa mamlaka na polisi waende waue watu, alafu wewe uje uambie kuwa mwananchi akikaribia police station, wewe ua ama tumia bunduki, nchi inaonyesha inaenda mahali pabaya, na sisi tunasema tunalikemea jambo hilo. Na hii yote ni impunity, kwa sababu wanapongezwa wale mapolisi, wanaambiwa, "Good job, good work." Ukiua utapatia wakili. Sasa yote inaleta shida na itakuwa ni vita vya against raia na polisi. Hatutaki namna hiyo, maanake tunaheshimu nini? Tunaheshimu sheria. Kwa hivyo Waziri Murkomen afaa aresign. Hii kazi hafai. Tumeona religious leader wameongea on the same. Community kila pahali ukienda watu wanasema huyu hatuko in the safe hand kwa mikono ya Murkomen. Murkomen must go. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma ayumbe kyamanĩ kya ODM yu mekany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩsũvĩane nesa na ũnyanya woo wa mbaĩ, kana na ũnyanya woo na mbaĩ ya Ĩkũyũ walany'onĩ mweũ. Oyu wĩ nguma wa Cousins maiweta Akamba maetiwe ũneenany'anĩ ũũ nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla ũkũmantha vandũ va wĩvitho wake ĩtina wa kũemwa kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanya eũ ma President William Ruto silikalĩnĩ ya broad based. Ayumbe aa nĩmeũkany'a Gachagua aeke kũlikya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala mathekeea ũteti wa kũmũvetanga President Ruto ũtongoinĩ kwĩsĩla wathi oyu wĩ nguma wa one term, maiweta ũina ũito o na ũmwe methonĩ ma mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ayumbe aa Jared Okello wa Nyando, TJ Kajwang' wa Ruaraka vaa kaunti Nairobi, na Joshua Oron wa Kisumu Central nĩmavaka ndaka ũnyanya mweũ wa Cousins, ũla wendee kwĩyambĩa katĩ wa mbaĩ sya Gema na Ũkamba ũndũ ũmwe na mbaĩ ingĩ kĩvathũkany'o. Meweta ũla ũnaĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua alikĩte Akambanĩ kũmantha wĩvitho ĩtina wa kũemwa kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanyae eũ silikalĩnĩ ya broad based ĩla yĩ na nzĩa imbya sya kĩũtongoi. There is a word that has recently been coined here called cousins. And the cousin simply means the Gema region. And when did he realize that actually Gema are cousins? Now, my friend from the Kamba Nation has also been dragged as part of the cousins, just because some people are under immense attack from the government. Not attack physically, but attack by giving them alternatives to what the government should be like. Ĩngĩ ayumbe aa nĩmathekeea ũteti wa one term, ũla wĩna kĩeleelo kya kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, maiweta ĩĩ nĩ agenda ĩte na vinya o na vanini ũtetinĩ ũkĩte vala yu meenda Gachagua, Kalonzo na anyanyae moo ũleinĩ mamanthe mwa manifesto yĩ kavaa ya kũthoesya mwene nthĩ. He must be having issues that are arising directly from his impeachment. He needs to deal with the fact that he is a person who cannot hold public office ever. We need alternatives. One term slogan is not an alternative. President Ruto has brought in affordable housing and has brought in SHA that handles issues of health. What is the alternative to this that President Ruto has brought? Not one term. One term can never be a campaign slogan, can never be an alternative to the problems bedeviling this country. Ĩngĩ nĩmalũmĩlĩĩlya Raila ndeĩveta silikalĩnĩ na mayĩtĩkĩla Gachagua kana Kalonzo kũendeea kũvaka ndaka Raila mĩkutanonĩ yoo ya kĩũteti, maiweta ũũ nĩ mũtongoi wĩtĩkĩlĩkĩte mbaĩ syonthe sya Kenya, nginya o na ila syĩ ũleinĩ wa oyu. When he speaks about Raila, I find him very unkempt. Gachagua has no right to talk. He's not in Raila's circle. He's not his age mate. He's not his profile. It is coming out very clearly that the rebellion being staged by Gachagua is not about the performance of the government. It is about the placement of Luos in certain positions in government and the rapport between the Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and President Dr. William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga enjoys the whole support from the whole of the country. He cannot continue every time he opens his mouth, it's Raila Amolo Odinga. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana nguthu ĩmwe ya mwaitũ kuma Yatta ũkamba wa Masakũ nĩyeevĩta kũũngama na kyama kya Wiper, yathana kũũngama na ndongoi ya kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwaitũ aa nĩmamũkathĩĩa ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwa mĩlati yake ya maendeeo ala ũetete isionĩ, maikũlya ekali ma Yatta mamũkwate mbau vyũ kavindanĩ kaa ũendeeye na ũthũkũmi wake. Vala matũla mũtĩ, atongoi ala maendee kũmũvũa ngavana maimakũlya manenge ngavana ĩvinda yĩanĩu athũkũme wĩa wake. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Amwaitũ aya kuma Yatta nĩmaelesya ũtheinĩ kwĩtha me aĩkĩĩku kwĩ kyama kya Wiper, kuma yamũa kwa vamwe kũkwata mbau Kalonzo Musyoka, o vamwe na ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti. Myaka ĩsu ĩnavĩtie ĩtakũnie kula na ĩtatangasie mũsimamo, na ta aka ma Masakũ tũnaisye nĩ Wavinya na nĩ two term. Na twasyoka ĩngĩ twasya nĩ Kalonzo na Wiper. Mũndũ ũngĩ ũkũkĩla vaa ũtee nũndũ wa ĩvu yake na wendi wake, ithyĩ tũi ĩmwe nake. Ũla ũkwĩw'a ta wĩ na wendi mwingĩ wa ũthi ũnewa mbesa, athi anewe mbesa, na ithi ta we mũndũ e weka. Ithyĩ atũtiĩte vaa ta aka ma Masakũ na twĩ Wipanĩ. Na ũla ũkwĩw'a ta ũkũkima Wiper, twenda ũmwĩa atĩ vu Wipanĩ, na vomĩtwe, na vasongwa, na vasongetwe oou. Kĩla mũndũ asũvĩe kyama kĩla kyake, ithyĩ twĩ ma Wiper ndamu. Twĩ ungu wa Kalonzo. Na andũ ala makũthi maivũa kyama kitũ kya Wiper, nũndũ wa kũnengwa mbesa syoo, mũndũ ekale nthĩ aye mbesa syake. Aya nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kwa kĩthito kyake kya kũete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Masakũ, mayenda ene nthĩ mamũkwate mbau ũthũkũminĩ wake. Wavinya nũtwĩkĩte maũndũ maseo. Ta vaa Matu nũtwetete ndĩkĩ ya syana. Twatwaa syana kwakya twosaa wĩoo. Syana syĩ nzũvĩĩku, syĩnyũtĩia. Ndakĩtalĩ ala mena syana isu na atheu nĩ ndakĩtalĩ. Kwoou Wavinya ena maendeeo kũu kwitũ Machakos. Na andũ ala meũvũa Wavinya, maekane na Wavinya, nĩ ngavana witũ mũseo. Twĩ vaa sivitalĩ Mũingo, nũtwakĩie level 5. Twĩũsyoka Masakũ yu, tũkaitĩwa vaa sivitalĩ Matu. Vaa level 4 vo tũsyoka itĩwa. Kĩngĩ Wavinya ũtwĩkĩte kĩseo. Kũlika kuma Kĩthimanĩ, kũlika Katangi, Wavinya nĩwĩkĩte lami. Ĩndĩ mwendaa ũseo ũngĩ wĩkũ eka ũsu? O ĩngĩ nĩmamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na maimatetea atongoi moo, o tondũ mbaĩ ingĩ syĩthĩĩtwe iikwata ala moo mbau. Akwasya Akamba imootavwa, etavwa e weka. Waya mbesa syene, thi ũkamantha kũla tũkaĩvĩwa. Na ithyĩ tũnoiye ta Akamba, tũkwatanĩte vandũ vamwe. Na kethĩ ithyĩ twendie twosewa andũ ala angĩ matwĩa itũmũkwata kw'oko, tũvw'ĩke mwana ngũa. We ũkwĩyumya wĩ kĩveti ũvw'ĩkũe mwana ngũa, no waasya ũkethukĩĩsya woo wa mwana. Wĩvw'e mwana ngũa nĩkĩ? Akamba, tũkwatanei moko. Ũndũ wa kamii, vala katũvikisye, no syana moshari, twĩkĩa kwakya na kũituka. Twĩ ũwenda Ũkambanĩ, tũendete vau. Na ĩvinda yitũ, tulyei ndu aka, tũvoye Kalonzo avike vaya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũwau wa mũkambĩ kana measles, o ũndũ ũmwe na wa typhoid, nĩ maũwau amwe katĩ wa ala mongelekete na me mũisyo kwa ũima wa ene nthĩ, na maema ũtangĩlwa mĩtũkĩ mavinyĩĩaa syana nini. Ũu nĩ kwĩanana na maovisaa ma ũiiti nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, matongoew'e nĩ Virginia Nzaũ, ũla ũũngamĩte ũiiti Kangundo, ala maĩkĩĩthya kana ungu wa mũvĩa wa ũiiti kaũndĩnĩ Masakũ nĩmekwambĩĩa kũnengane nzanzo sya maũwau aa elĩ kuma matukũ 5 kũvikĩa matukũ 14 mwei ũũ wa mũonza nthĩnĩ wa kona syonthe sya Kangundo kũsiĩĩa mũisyo kwĩ syana sya katĩ wa ũkũũ wa myei 9 na myaka 5. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Virginia aelesya kana maũwau aya melĩ nĩmavinyĩĩaa syana nini mũno, na mavinda maingĩ syana nini kũtiwa nĩ thayũ syaema ũnengwa ũiiti ũla waĩlĩte, kũtia wasyo mũnene, kana ĩngĩ kũtũmĩa ngalama nene ya kũkwata maũndũ ma ũiiti. Ĩla mũndũ wemonewa nzanzo, kana ambĩe na measles, nzanzo ya mũkambĩ, vena mũisyo mũnene wa ũkwatwa nĩ ũwau wa kwa metho, ũkethĩa kana kaikwona nthĩ, kwĩthwa na thĩna wa kwĩw'a nthĩ, na pia nĩkatonya ĩthwa na thĩna ũngĩ ana wa kũkw'a, nĩkatonya kwĩtwa nũndũ wa complications sya measles. Typhoid, mũno mũno mũndũ wĩna typhoid, kana kana kena typhoid, nĩkomawa nĩ ĩvu, kwĩtũũa, kũtavĩka, na wĩthĩaa mũno mũno kana kaa nĩkaema kũi sukulu nũndũ wa mathĩna amwe ta asu, o nayo no ĩ lead to kĩkw'ũ. O ĩngĩ ĩkũlya asyai kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyakwata lĩu mũtheu kana kũnyw'a kĩw'ũ kĩtheu kĩte kĩthokoanu, kwĩthĩwa mũuo ũmwe matonya kũetwa nĩ kũkwatangana na kĩko na kũvinyĩĩa kana kwonzya ũima wa syana. Typhoid wetawa nĩ ĩko, na mũno mũno kũnyw'a kĩw'ũ kana lĩu contaminated, mũno mũno ũcontaminatĩtwe nĩ ĩko ya mwĩĩ, twasye kyoo. Kwoou nĩw'o tũkũ encourage andũ matonye ũsiĩĩa ũwau wa typhoid kwa kũthamba moko, kũya lĩu mũtheu, kũthambya lĩu matanamba kũya kana kũseũvya, na pia kũnewa nzanzo. Na kumana na kwongeleka kwa mowau aya melĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, vaalĩsya kana mekwĩthĩwa mainengane nzanzo ĩno kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo kwambĩĩa matukũ 5. Na ve waĩlu asyai maĩkĩĩthye kana syana syoo nĩsyakwata nzanzo ĩno no kana kũisiana na mũisyo wa mowau aya. Kuma matukũ 5 kũvika matukũ 14, nĩtwĩthwa na campaign ya measles na typhoid. O ĩla measles, nĩtwĩthĩtwe na cases mbingĩ sya measles kũũ kwitũ Kenya, na pia typhoid kwĩthĩtwe cases mbingĩ. Kwoou nĩtũ encourage syana syonthe ila syĩna myei kuma myei 9 kũvika myei 59, ala matambĩte celebrate birthday yoo ya katano, maumĩle matonywe nzanzo ya measles. Na vau no syana ila siũtonywa typhoid nĩ kuma myei 9 kũvika myaka 14. Nzanza ii syĩthwa inenganwe masivitalĩ maitũ, nĩtwĩthwa tũithi masukulu, na pia sokonĩ na makanisanĩ. Asyai onthe, umĩlyai syana nĩ kana itonye ũnewa nzanza ĩsu, nĩ kana itonye ĩthwa na ũima wa mwĩĩ. Kĩtumi kya ũnengane nzanzo ĩno kwĩ syana nĩ kana ndawa mbingĩ ila inengawe syana itatonya ũthũkũma nesa na kũsiĩĩa mowau aya. Maovisaa ma ũiiti maĩkĩĩthya kana nzanzo ĩno nĩĩkĩtwe ũkunĩkĩli na ndĩ na ũthũno ũmwe kwĩ mĩĩ kana ũima wa syana. So tungeomba wananchi wa Kangundo sub-county kwa ujumla wakubali watoto wao waweze kupata hiyo chanjo, kwa sababu hii chanjo ya typhoid imeletwa kwa sababu dawa mingi ambazo zinatibu typhoid pia hazifanyi kazi mzuri, kwa sababu kumekuwa na antimicrobial resistance. Ndio maana tunasema chanjo itasaidia sana. So tungependa hata walimu watupatie muda mzuri tukiingia pale kwa mashule, wakubali tuchanje watoto, na pia mahali walimu wanaogopa, wanaweza ongea na wazazi, ndio tukifika pale shule kukuwe hakuna matatizo yoyote. Ĩ, na ĩngĩ nĩtũkũlya masukulu maitũ ma kĩmbene kana masukulu ala ma private ma nthĩnĩ wa sub-county witũ wa Kangundo nĩ kenda makatonye kũtũnenga mwanya tũkatonye kũthi kũsanza syana syoo, matũnenge ĩvinda ĩseo nĩ kenda wĩthĩe syana isu nĩsyatonya ũvikĩwa nĩ nzanzo ĩsu ya mũkambĩ na ya ũwau wa typhoid. Nĩenda ũmũmanyĩthya kana nzanzo ĩno nĩ safe, nĩ kĩndũ kĩseo, nĩ nthime, ĩkasyaĩw'a, ĩkakunĩkĩlwa, na ĩkoneka nĩ nzeo na nĩ ya ũtethyo kwa syana sitũ. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vaivo twĩkĩĩla ngĩthĩo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.